Kuht in wi pac kalweni in fahk kuloh nuh sin God ke moul wowo lasr nuh kwewa. Oacyacpac ke pacl wowo ma El luhmahlah nuh sesr kuht in kuh in ohsun ke lwen se inge. Pwacye kuht tiacna silohngan lah kuhlwacng luhn God ac pahkotwen nuh sesr pacl nuh kwewa. Fal kuht in arulacna sang insiyacsr nuh sel in fahk kuloh nuh sel. Yohk na ke pacl se inge, kuht tui ke kapihn yac 2016. Wik se na luo lal kuht srolah liki. Arlac luhngse kuht kais sie kuht fin tahpuhllac in liye yac se ma pahlah liki kuht ah, kuht srackna sang lah meac sikyak nuh sihk kom. Kuht iwaclah kuh kuht tiac iwaclah, El wi kuht kuh El tiac wi kuht, El kahsrwe kuht kuh El tiac kahsrwe kuht, El ahkinsewowoye kuht kuh El tiac ahkinsewowoye kuht. Fal kuht in ngwet nuh sel ke pacl se inge in kaksakihn, fahk kuloh nuh sel ke El pahkotwen nuh sesr, pahkomuhtasr. Kol kuht me nuh ke kuht kuh in pain moul sun sahflah lwen yac se inge. Nga luhngse paing kowos nuh kwewa. Kowos nuh kwewa suc ma utyak wi kuht sie sin sie ke tuhkweni lasr ke lutu se inge. Akihlen kowos. Akihlen mwet kol ma wi kuht pac, akihlen pastor ma, deacon, deaconesses, layman, kuh finne katin layman, president, vice, kuh mwet kuhlwacnsap luhn etawi. Suc ma nga koflah in akihlen pac sahp kom sasuc inmahsrlosr, nga luhngse akihlen kom pac ke oasr lom ke tuhkweni lasr uh. Luhngse akihlen pac mwet fuhsr ma sulaclah in kuh in tuhkuh wi kuht alu ke lwen se inge. Kom suc ma muhnahs, kom finne muhnahs uh kom kwacfe, kuht etuh lah God pa mokle kom in kuh in sun pacl se inge. Nga kuloh ma luhlahp nuh sin mwet kol ke kahsruh na yohk pa Nguhn Muhtahl sang nuh sel in kuh in sulpac relay message se inge nuh sesr ke lwen se inge. Nga kuloh nuh sel ke pwacye ah el pa alu, el saoplah elyah se ma sikyak nuh sin sie mwet lasr, suc kuht etuh muh el sulpac emergency lah fong nuh hospital. El mas ke puhlan pacl, ma lal pa alu. Ke el saoplah, oraclah ma kunacl uh, nga luhlahlfongi muh Nguhn Muhtahl pa mokle. Ke nga lohng pac mwet se ingacn nga sifacpacna ahkoeyuc nuh kac. Fin kuhtuh ma nga sruhmuhn, srihke ngan saop. Na pa nuh ke el oraclah alu uh, kuht akihlen lohng luti lal, fahkwack lal, message, nga arulacna kaksakihn. Luhlahlfongi kuh lal ma mokleyuck lal ahkolah pacl nuh kwewa. Kuht mwet kuhlwacnsap pa ingacn priority lasr. Ahkolah pacl nuh kwewa. Kuloh nuh sum, Tikin. Oacna ke nga fahk uh, mwe lutlut lasr uh arulacna yohk sruhmuhnyuck sel tari. Sie mwe lutlut ma oacna ke el fahk uh ke plwacn luhn luhngse luhn God fuhlwactlacna, suc el nuhna oraclah ke soenna oreklac facluh, Bible uh fahk. Fahfahsr uh sruhmuhnyuck sin mwet pahluh. Elos sruhmuhn ke mwe sang se luhn God nuh sesr ke srihpen luhngse na yohk lal. El sulaclah in kuh in eis kuht, kuht in wi muhta yohrohl ke tohkohsrahi lal ke pacl fahsruh. Lah kihsackuhnlah wen se, oacna ke oasr sruhmuhn, pa ahkpwacyeyuck ke mwe lutlut lasr. El oraclah. El ahkpwacyeye lah luhngse lal ah pa el ahkkahlwemye ke wen se nahtuhl. Na meac nga kom oruh, meac nga kom fahk, nga kom in kaksakihn, fahkwack wolacna, wolacna nuh kwewa oacna ke fahk ke sifac se inge in som nuh yurin God. Kuht etuh lah God el God wo se. God el tiac insewowo ke ma koluk, ma wo muhkwena. Kuht in nwekiyac ma ingacn nuh sin God in kuh in ahkinsewowoye. Luhngse luhn God uh pa kuht in kuh in ahkinsewowoye oacna ke el ahkinsewowoye kuht. Pa ingacn moul ma kuht muhta facluh. Srihke in ahkyohkye wolacna, kuh suhpwacr wolacna luhn God in kahlwem nuh yen engyeng uh, nuh fin facluh nohfohn. Na kuht in sulpac akihlen mwe lutlut uh in kuh in ahkkweye kuht lah pwacye ke kuht liye ma sruhmuhnyuck ke Bible uh lohng inge, oreklac. Oreklac, el oraclah lwen se lal. Wen nahtuhl tuhkuh misac in sahk se, tuh in kuh in oasr finsrak luhk kom. Kuht ac enenuh na kuht in ahkkahlwemye, ahkkahlwemye lah pwacye God el wo, el tuhkuh suhpwacma wen nahtuhl misac in sahk se. Ke kuht lohng lah fong se ingacn mwet shepherd elos muhta in imac lalos, ufen se ingacn tuhkuh nuh yohrohlos, sulkacn isuslac luhn wen se ingacn. Elos mwet shepherd, oacna ke mwet kol el fahk, elos pa lohng emet isuslac luhn Kraist. Elos pa eis emet message se inge. Tuh oacna ke fahk, efuh kuht ac ma political leaders kuh kuhtuh na mwet sahyac, tuh mwet na, kuht ac ma mwet na puhsisacl, low class, wacngihn se oacyacpac. Mweyen el tiac tuhkuh fuhlwact, el tuhkuh puhsisacl. Oacna ke kuht etuh ke ma suhmuhslah. Kantwen mwet fin facluh tiac pacna luhlahlfongi. Tiac pacna luhlahlfongi ke ma pwacye luhn God. Ma pwacye luhn God uh pa Jisus Kraist. El tuhkuh isuslac facluh, molwelah ma koluk lasr. Misac molwelah ma koluk lasr. Pa inge ma koluk, ma pwacye luhn God. Pa kuht mwet kuhlwacnsap srihke in ahkyohkye ma pwacye luhn God. Olwelah luhn God ahkpwacyeyuck tari, pa kuht sifilpac sroacng kac. Na ma nga kom mihsenge, kuht in kuh in ahkkweye kuht. Kuht etuh lah kuht nuhna kalweni na in kuh in ahkfuhlwactye Christmas, on kaclkihn sramsramkihn isuslac luhn Wen se ingacn. Pacl nuh kwewa kuht in tiac fuhlweack in fahk muh pwacye Kraist el tuhkuh isuslac facluh, misac, moulyak, fohlohklac, tuh in oasr finsrak lasr ke moul ma pahtpaht. Kuht in sruokyac kuh luhlahlfongi lasr. Sruokyac in kuh. Oasr pacl, Bible uh fahk muh ac tuhkuh sahp nga kom ac oacna Peter in lahfwekihn muh ma ingacn tiac ma pwacye. Tiac pwacye. Tuh ke kuht eis message mihsenge uh, kuht in arulacna lihksreni ahkkweyeyuck ke luhlahlfongi lasr uh muh ma na pwacye pa kuht. eis mihsenge. In wacngihn fahk muh stop. Nga nuhnkuh ke mwet se suhmuhslah puk se inge, Luke. Ma kuht kahlwem ke Luke uh pa el taktuh se. El taktuh nuh ke mahno. El etuh na pwacye lah mwet se fin tiac ohsun nuh sin, muhtwacn se fin tiac ohsun nuh sin mukul se, el tiac kuh in utuckuh. El koe sruhmuhn, suhmuhslah. El etuh lah nuh ke physical life, pa ingacn atac. Na nuh ke moul spiritual life, el siena, el sang luhlahlfongi lal ah nuh sin God. Sruhmuhn. Wi pacna sruhmuhn. Sislah nuh sahyac lahlmwetmwet lal ke moul in mwet. Tuh nga fahk luhlahlfongi luhn Luke. El se inge, tiac kuh, no way, tiac kuh in ingacn. Tiac kuh in sikyak ingacn. El kowack sruhmuhn. Sruhmuhn, kal sifilpac sruhmuhn nuh sesr mihsenge. Nga kuloh ma luhlahp ke mwe lutlut na wowo ma tuhkuh in sifilpac ahkkweye kuht, lwelah nga kom in sruhmuhn ahkyohkye nuh sin tuhlihk nahtuhsr uh, oacna ke mwet kol ah kuh. Suc in tiac muhnahslah. Tuhlihk nahtuhsr uh in arulacna lihksreni kawuck insiyaclos in akihlen lah efuh kuh kuht ahkfuhlwactye isuslac luhn Kraist. Mweyen ma pwacye, pa ingacn ma pwacye luhn God. Sensenkackihn ma pwacye luhn God. Kuht in tiac fahkwelihk. Nga esam on soko nga ke ahksahfye sramsram luhk uh. On soko inge fahk muh, nga fin tiac tahfonglac ma luhn mwet lut we on in fahsr soko. Wolacna in som nuh sin God. Fin oasr mwet etuh on soko inge, nuhnak muhnahs siyuck kuht in onkakihn wolacna nuh sin God in fuhlwactlacna. Mwet lut we na muhnahs on kuh mwet ma etuh pac weluhlos on. Kuht ac pruhe. Tarilacna, O God, Pahpah tuhmasr, ke kuht sifilpac akihlen lah kom inmahsrlosr ke tuhkweni lasr ke pacl se inge in kuh in oruh sie sin sie lasr nuh sum, in kuh in lohng kahs wowo ma kom sulpac use in kuh in ahkacsmakihnye kuht nuh kwewa lah fal in kuh in ahkfuhlwactyeyuck kom. Wolacna nuh kwewa fin facluh in sowet nuh yurum. Ke srihpen wolacna lasr koflacna in kihsracng luhmweyuck nuh ke wolacna yohklacna ma kom oraclah nuh sesr mwet. Kuloh ma luhlahp ke kahs lom ma kom sifilpac kohlwack nuh sesr. Pwacye lah kom akihlen insiyacsr lah kuht fuhkah in moul lasr pengana lwen, kuht finne ahkfalye in kuh in ahkfuhlwactye Christmas ke isuslac luhn Wen nuhtum. Sahp kom akihlen kuht muhtwacna sun, kuht tiacna lihksreni sruokyac srihpac la. Na pwacnwacng ke kom use mwe lutlut uh nuh sesr ke lwen se inge, kuht ke fahk kuloh na ma luhlahp nuh sum, nuhnak muhnahs wi kuht. Sumye mwe lutlut inge in kuht in kuh in ahkacsmakihnye kuht in pacl nuh kwewa. Kuht kuloh nuh sum ke kahsrweyacn mwe lutlut uh sin mwet kol. Kuloh ke kom ahkolah in kuh in saoklah enenuh luhn church se inge, kuh enenuh luhn mwet lom fin acn se inge, in kuh in akihlen ahkolah lom nuh sesr nuh kwewa. Kuloh ke kom kololos me nuh kwewa in kuh in wi alu ahkfuhlwactye kom, eis kahs lom, tuh in oan yohrohlos pac in kuh in kahsrwelos ke moul lalos pengana lwen. Kuht kalweni in pruhe nuh sum, O God, Pahpah tuhmasr, ac ngihsre kom tuh insewowo lom in oan faclos nuh kwewa suc suk kom me pac in lohng ke kahs lom. Ahkkweye kuht in luhlahlfongi nuh kwewa in tuhkuh fahsr nuh met in kuh in oruh ma kunacsr, ma kom ase nuh sesr kuht in kuh in tahfwelah. Kuht oruh pruhe lasr ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp, Chief Pastor. Met liki kuht in sang uh, nga liye muh oasr 10 mwet pwacye ma ingena elos oruh lana, nga siyuck, fin kuh kuht ahpuhnlah, muhtana, ahpuhnlah in nuh ke. Oasr, Elizabeth, kom tuh. Ahpuhnlah. pacl se